Che state facendo? Guarda quanto giù mi affoderemo Fa paura, va Ma che fai? Questa è un zoom Guarda come si vede bello, pure l'HD Mi aiutemi Dalla va Guarda come se vede bello, pure l'HD Guarda come se vede a un po' Guarda come se vede a un po'